Pegang sendiri kan? Pegang sendirilah. Sat. Udah terlambat. Ngambilin anak di yang sini. Di mana, Pak? Di Unlang. Oh, ini. Kuliah kah sudah? Belum, Bu. Belum. Latihan ini nah. Setengah bulan. Latihan Apa namanya? Olimpiade apa itu nanti fisika. Oh, ini. Hebat toh. Hebat. Setelah Fisika. bulan belajar kuliah ya. Pinjam lagi aja. Yang disemprot tuh gitu. Ih. Masalahnya sesek nih kalau. Oh, ada. Nah, pegang sendiri. hidung kan Hidung. hidung dia kan Sudah keluar. Jangan terlalu dekat. Asal ke hidung aja. pegang hidung nah pegang Ulun aja biar pegang aja. Nah, asal sama udah ini apa nih apa ini ada komputer ada asap di asap nah boleh jadi ini apa nih mainan ini aja nah apa deh iya asal kehidup aja belum dipangku dulu ibadahnya kayak bapaknya jual kayak bapaknya lah Pan? ini cucu lah Nggih. Kayak bapaknya jual dulu, pian jual. bapaknya gempal juga cucu pertama Nggih. pinjam oh bapak ada dua apa kamu apa kabar baik saya Arsha jadi sesek dia pak ini pintar nah tukain aja tapi ada jelnya itu yang satu kosong apa nah pak biar aja tuh brum ada apa nih di situ buat nah anak-anak terus dialihkan kalau lagi alihkan tidak bisa nah ada dapat apa kamu nah sibukan sendiri Pan? sibuk sendiri Nggih. kalau nggak disibukkan nggak bisa tuh anak-anaknya apa aja pokoknya yang penting sibuk Hampir 2 minggu lah Mas nih punya. Seminggu. batuknya kan Nggih. ya ini memang kan dia batuknya cenderung ke batuk kering berdarah tapi kalau sudah pecah biasanya kadang jadi sesak yang takut tuh kalau nggak pecah malah jadi sesak kadang yang penting itu jangan ada coklat dulu aja bang Banyak coklat. apapun bentuknya jangan ada dulu dia merangsang untuk batuk dia Coklat, ada coklat Pak. itu bang susu aja nggak boleh istilahnya kalau manusia Itu coklat lah. iya nggak boleh juga tapi kalau sudah nggak ada batuk silahkan nggak apa-apa dia sensitifnya di situ aja dia lebih anu aja nah kalau sudah masuk dia sudah tenang napasnya nggak kayak tadi teman Liur.
capek sudah, capek bermainnya. Oh, tinggal dikit lagi kok uangnya. Jatahnya cuma 7 menit aja. Nah, taruh situ, masukin pulang. Nah. Ambil. Masuk. Ya. Ambil lagi. Ambil lagi. Masuk, soal. Pegangkan. Pegang sendiri, pegang sendiri, pegang sendiri. Pintarnya. Pintarnya. Yang usang deh. Yo, tak sinar dadanya ya. Jangan tarik tangan reget tahu. Apa? Asal AC-nya jangan terlalu dingin aja. Pon, Asal AC-nya jangan terlalu dingin. AC-nya. Oke. Ini kan ada rinitisnya juga. Radang di batang hidungnya. Sebenarnya kalau asmanya kada terlalu benar. Berarti ada asma nih lah. Tapi kan ada rinitis ya. Di hidungnya. Belum ada. Rinitis radang. Ya gampang mampet. Yang perlu dihindari tadi coklat, mie, ya. Mie instan. Apa nama? Esok boleh. Pernah makan mie pang, mau coklat bisa. Es krim. Sensitif banget ininya hidungnya. Pinjem lah. Pintar. Ya belakangnya. Ini tasnya ini ada Nggih. radang pada batang hidung. Kalau ini nggak kempes diambil dari dalamnya. Makanya ini nanti kempes takutnya hilang juga. Di dalam tuh ada peradangan. Ada peradangan. Hidungnya. Hah? Dam Hidung, hidung. Nah makanya kan dia sering. Tapi itu nanti hilang guys seiring waktu perlahan-lahan. Peradangan karena batuk ini kah? Hah? Karena batuk inilah. Ini bisa karena cuaca aja, Bos. Cuaca ekstrim ini nah. Sudah Yang gue nangis. Umur berapa nih? Di sini. Sini. kecil nih, Kecil. pas agak sesek juga dulu. Makanya lo lihat riwayatnya dari Umurnya umur berapa sih? Saya. kan ada rekam medisnya.